No niin, tere õhtust kõigile. Vaatan, et meid on siia täitsa hästi taas tunnud kuulema webinari. Hea uudis on see, et mul on täitsa põnevaid uudiseid. Ei tea, kas keegi on esimest korda ka või olete juba korduvalt käinud. Aha, Mait on esimest korda. No nii, väga hea, siis on meil esimest korda kuulajad ka. Kuna me eelmine kord tegelikult teime ühes kohas pooleli, siis nii-öelda rääkides siis tehnoloogiast endast, tehnoloogiast, millest me täna hakkame rääkima, mis siin ka minu selja taga on, Skype tehnoloogia, et siis te lihtsalt teate arvestada sellega, et me mõned punktid hüppame edasi ja järgmine kord siis selle proovime tagasi alguse poole tulla. Küll aga selleks, et nii-öelda ütleme, et anda jälle ülevaade kogu olemusest. Olen toonud ka algusesse mõned uudised, mida ma teiega jagan ja siis lähme juba tehnoloogia enda poole rohkem. Lühidalt ka minust, mina olen siis Mihkel ja Skyway olen mul kursis juba üle 4 aasta. Olen käinud siis nii ökotehnopargis, et jah, meil on Skyway tehnoloogial, siis ma räägin juba siis tehnoloogist Skyway tehnoloogias, see on siis teise tasandi eelpingestatud trossrõõbas tehnoloogia, ehk siis ta on tõstetud maapinnast kõrgemale ja sellel tehnoloogial nii-öelda ettevõttel, ema ettevõttel, kelle siis osakuid ja aktsiaid nii-öelda on võimalik ka meil endal siis saada investeerides siis ettevõttesse ja toetades siis kogu seda projekti. Aga selle projektil endal on siis ehitatud tegelikult täna kahes riigis demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskus. Esimene neist nii-öelda tööd algasid 2015 aastal ja on siis tehtud Valgevenes, Marina Gorkas, see on siis Minski lähistel ja teine demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskus on siis innovatsioonikeskus ja see asub Araabia Ühendemiraatides. Sharjah Emiraadis siis täpsemalt, mis on siis Dubaist umbes poole tunni sõidu kaugusel. Et minul endal on õnnestunud käia mõlemas keskuses. Olen saanud sõita, näha, katsuda, vaadata, jutustada siis ka selle tehnoloogia loojaga. Teiste investoritega, et see on hästi põnev. Ja me loodame, et nüüd sellel aastal siis korraldatakse ka uuesti ökofestival. Et ökofestival on siis selline üks päev kõikidele investoritele, huvilistele, kes saavad tulla siis nii-öelda demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskusesse, tutvuda tehnoloogiaga, jutustada, siis neile on korraldatakse ka eraldi siis sündmus selline sama päeva õhtul tavaliselt, kus siis räägitakse kõik nii-öelda lahti, mis tehtud on, mis tulemas on, mis projektid käsil on, et siuke sise infot ja siukest ülpilt ja tavaliselt on siis kohal ka doktor Anatoli Unitski, kes on siis selle kõige luuja. Vot, aga nii palju siis sellest, et lähme vaatame edasi. Nii, ja kui ma ütlesin, et õnnestunud käia siis mõlemas keskuses, siis üks nendest ongi Sharjah, Araabia Ühendemiraatides, kus ma käisin alles jaanuarikuus sellel aastal. Ja tegin seal pilte. Keskuses ütleme sees endas ma ei käinud, seal on ma eraldi lihtsalt load taodelda, juhtkonnaga läbi rääkida, et nii põhjalikult ma seda asja ette ei võtnud, küll aga juba puht sportlikust huvist ma tahtsin näha, mis toimunud on, kas jutt nii-öelda ja vastab sellele, mis seal koha peal näha on, sest et seda, kuna ma olen seal käinud veel mõnel korral ja ka seal sees nii-öelda varasemalt koos siis juhtkonnaga, et siis ma lihtsalt teadsin, kus ta asub täpselt ja et seda on võimalik tegelikult vaadelda ka ütleme territooriumi vahetus läheduses. Ehk siis see sama tee nüüd, mis siin on, see on siis ring tee. Vasakul pool asub Sharjah Ameerika ülikool ja paremal pool siis asubki innovatsioonikeskus ja siis ütleme see suur Sharjah Research Park on see siis teadusuuringute keskus, on siis paremal pool
hästi suur maa-ala, milles siis suur osa on siis Skyway nii-öelda valduses. Ja põhimõtteliselt see ongi siis ringteed, tuleb, kui me tuleme näiteks ütleme sealt Saartsa ülikooli poolt, siis tuleb ringtee ja siis liigume sinna, kus siis ka autod on praegu pildil näha. Et need pildid ma olen ise kõik teinud. Ja võt siin nüüd hakkasemegi sõitma, on siin kohe näha, palmidest paremal pool on siis peakeskus. Et seal tehakse erinevaid teadusuuringuid, et see ei ole seotud ainult Skywayga, vaid see on selline suur kompleks. Seal on käinud ka meie enda Eesti president, endine president siis Kersti Kaljulaid koos siis infotehnoloogia klastriga. See oli siis selle Expo ajal. Ja võtta ka nüüd seal vasakul pool te juba vaikselt näete, et seal on üks jaamakene, mis on iluti püsti pannud ja hakkavad tugitalad peale. Nii, lähme vaatame edasi. Ot, ja nüüd on paremini näha, et enne oli peidus teise taga nii-öelda tolle nurga alt, aga siin on kenasti näha, et on kaks jaama valmis, no põhimõtteliselt valmis saanud ikkagi. Üks on siis konteinerite terminal ja teine on siis kauba- ja reisijate veoterminal ja mõlemad siis tulevad 2,4 kilometri pikkused trassid. Nii, aga lähme edasi. Vot siin on nüüd näha siis kargo ja reisijate, kauba ja reisijate siis terminali nii-öelda algust, kuidas on rada juba tõstetud püsti, nii nagu uudistes ka räägiti, et hakatakse peale sertifitseerimisega, raja paigaldamisega, algusel ainult tugitalad, siis tugitalad sertifitseeriti edukalt, vahetoed nii-öelda, siis hakati tõstma rada, eraldi kraanade süsteemselt peale, et seda ma näitasin ka eelmisel korral. Ja nüüd siis on, oleme me jõudnud siia punkti, nagu te praegu näete. Ja siin ütleme selle raja all nüüd paistab siis konteinerite veoterminali nii-öelda rada ja tugitoed, millel veel ei ole püsti pandud, ütleme siis üles siis tõstetud nii-öelda raja teestruktuuri ennast, aga tugitalad on kenasti näha. Ja need tugitalad, mis seal tagapool nüüd taustal on, ütleme siin palmide ütleme keskel siis kõrguse mõistes, kui hakata palmist alt tulema muru juures, siis keskpaigas on siis näha need tugitalad, mis seal taga lähevad. Need on olulised tihemini üksteise suhtes, kui siis näiteks see selle reisijate veoterminal, mis siin kohe esiplaanil on kõrgel ülestõstetud rajab juba. Ja see on lihtne põhjus, et lihtsalt massi erinevused, et kuna konteinerite vedu ütleme veo rada tugitala peavad hoidma, suutma üleval hoida siis enam kui 50 tonni raskust, et siis selle pärast peavad kõlema nad tihemini, on veidi teissuguse nii-öelda kujuga ka, nagu te siit pildit saate hästi näha. Et siin on nüüd näha, kui pikalt see tegelikult sinna kulgeb. Enamus teed muideks on muidugi juba selja taga, et me alustasime siis vahepealt nii-öelda, et seda Et siit saab juba väga hästi kätte selle pikkus, aga see pikkus ise oli kuskil 2-3 minutit sai autoga sõidetud, enne kui jõudsime siis tegelikult sinna teise. Me sõitsime natuke aeglasemalt ka muidugi ja nagu otsest ei ole päris kiirde 100 km tunnis, aga ikkagi väga-väga kaua läks aega. Aga kokku siis 2,4 kilometrit. No nii, selline vahepala siis jaanuari kuust. Ja nüüd ma näitan, kuidas siis konteinerite depoo hakkab välja nägema Saartsas. Ehk siis on siis see tagumine rada, millel olid siis tugitalad hetkel ainult üleval. Et selline ta on ja mis on väga, väga oluline jällegi aru saada, et me hakkame kasutama, ütleme, konteinerite vedu hakkab kasutama mõlemat trassi nii-öelda poolt. Nii peal, mis pidi sõitma, kui ka trassi aluspidi, ehk siis rippuvas asendis. Ja see loob kohe topelt efektiivsuse, eriti kui me võrdleme, no kes meil täna näiteks siin peamiselt merekonteinerid veavad, ongi laevad, rongid ja siis veoautod. Aga nende ütleme, kombineeritud, isegi ei pea olema kombineeritud, aga keskmised kiirused jäävad väga madalaks või aeglaseks, kuskil 20 km tunnis, 30 km tunnis. Skyway puhul me teame, et me suudame sõita üle 100 km tunnis. Lisaks me saame kasutada kahte raja poolt ja peale maha laadimisaeg jääb alla ühe minuti. Ehk siis siin on väga-väga palju erinevaid siis tegureid mängus. No ongi peamised, et näiteks veoautode puhul kohustuslikud pausid, liiklus esimesel tasapinnal, ütleme,
see on kõik autod, reisi, jalakäijad ja nii edasi. Nendega kõigi tuleb arvestada, ehk siis see liiklusaspekt tuleb juurde, mis kaive puhul tegelikult puudub sellisel kujul, sest et me oleme tõstetud kõrgemale ja me ei ole võimalik, et me põrkame kokku näiteks või peame laskma kellegi läbi kuskilt või et ei ole. See on täiesti eraldiseisev rada ja saab täpselt toimetada nii nagu vaja on. Ja mul on siin üks teise nurgal ka pilt. Need on muidugi animatsioon pildid praegu, et selline ta hakkab välja nägema. Hetkel ta lihtsalt on nii-öelda valmimaas. Nagu te nägite, tugitalad oli paigaldatud, aga relsid on meil vaja tuua ja paigaldada. Et selle aasta jooksul kindlasti saab see ka tehtud. No näete, ja siin see ongi siis vahedo edukas sertifitseerimine. Ma mõtlesin, ma toon selle ka ikkagi. Siia eraldi pildina välja, ehk siis sertifikaate tegelikult on meil vaja, et luua esiteks saada tagasi, et me oleme õigel teel, me vastame kõikidele kohalikele normidele, nõuetele ja see läbi siis me anname ainult kindlustunnet, nii-öelda ettevõt ise teab, et on õigel rajal samuti investorid saavad tagasi side ja ka potentsiaalsed klendid. Ehk see protsess on vajalik ja see on nõutud, et me saaksime hakata juurutama üleüldse tehnoloogiat siis maailmas laiemalt. No nii, ja nüüd mõned värsked uudised, täitsa värsked, et iljuti siis külastas innovatsioonikeskus tema kõrgus Sheikh Saud bin Zagr Al Qassimi, kes on siis Araabia Ühendemiraatide ülemnõukogu liige ja Ras Al Khaimah emiraadi siis valitseja. Et Araabia Ühendemiraadid koosnevad mitmetest emiraatidest, et see on siis üks selle valitsejatest, kes siis külastas Sharjah teadustehnoloogia innovatsiooniparki. Samuti Ameerika Ühendriikide Sharjah ülikooli president ja SRTI park ongi siis Sharjah Research Technology keskus, innovatsioonipark, Innovation parki siis president, kes andis ülevaate mitmetest olulistest uuenduslikest projektidest, mida siis rakendatakse Araabia Ühendemiraatide positsiooni tugevendamiseks ülemaailmsel areenil. Ja muidugi tema kõrgusele tehti siis ringkäik ja nüüdki siis testimis ja ütleme uuski testimise sertifitseerimiskeskuses, kus siis asutaja siis Anatoli Onitski isiklikult rääkis üksik asjalikult arendavatest tehnoloogiatest ja esitas siis ülevaate projekti julgetest ideedest, eesmärkidest ja eelistest. Muidugi tema kõrgus nii-öelda avaldas siiras tänu ja jõupingutuste eest teadustööd arendamisel Sharjah Emiraadis ja Araabia Ühendemiraatides ja samuti siis panusest integreeritud arenguplaanide ellu viimisel. Ehk siis tehakse koostööd, tuntakse huvi väga kõrgetel tasanditel ja võt sellised uudised on ainult tegelikult rõõm lugeda. Et sellepärast ma soovitan ka alati, et regulaarselt või kas või korra nädalas külastada siis isiklike veebikabinet, et vaadata ka oma silmaga, mis toimunud on, lugeda, vaestan videosid, vaestan pikki videosid, tunniajaseid, kus Junitski räägib kõik põhjalikult lahti, et seda kõike lihtsalt edasi anda niimoodi kiirkorras või ütleme, videot lihtsalt ja, ei vaatame koos veebinaride raames, et siis selles suhtes on hea iseseisvat tööd ka teha. Ja järgmine pommuudis, mida on kaua nii-öelda arvatud, et see jõuab kätte, ongi nüüd kätte jõudmas. Ehk siis me liigume 15. arenguetappi. Et lühidalt selgitan ka selle teema lahti. Põhimõtteliselt ütleme, kui 2014 aastal kogu äriplaan loodi ja sealhulgas, et nii-öelda raha kaasamise süsteemid investoritelt, nii nagu me oleme siia panustanud, kes veel ei ole, siis kindlasti soovitan, et Poku siis koosneb kogu Skype areng 15. arenguetapist. Me oleme jõudnud nüüd viimase arenguetapini, mis tähendab seda, et peale 15. arenguetapi teoorias me peaksime siis, ühesõnaga mitte teoorias ainult, vaid ka praktikas, siis lõpeb ära võimalus üleüldse investeerida siis ema ettevõtte, no nii-öelda, antud tehnoloogiasse sellisel kujul, et me saaksime ema ettevõtte osakuid siis enda nimele, ehk siis olla kaasautor kogu tehnoloogial endil, mis tähendab, et üks kõik kuhu maailmas Skyway paigaldatakse, arendatakse, sealt tulevad siis
kasum, tulenev kasum jaotatakse siis ära tänaste, kes siis 15 arendetappi jooksul investeerivad nende investorite siis vahel teatud osa siis 20% kasumist. Aga jah, oleme läbinud pika tee ja ambitsioonikas siis unistusest kogu inimkonna paremaks muutva projekti reaalsete katsetusteni. Lühidalt on kokkuvõtte ka, nii-öelda, mis selle uudisega kaasas käib. Põhimõtteliselt kogu selle aja vältel on Trust Transport esitletud kümnetel rahvusvahelistel näitustel. See on äratanud maailma teadusringkondade juhtide huvi ning ettevõtte Usky Transport on sõlminud koostöölepingud Valgevene, India, Araabiühend Emiraatide, Indoneesia ja paljude teiste riikidega. Peamine huvi on ju hoolitseda elanikkonna heaolu eest. Aga jah, nüüd on aeg siis edasi minna ja 13. aprillil 2023 liigume siis uud etappi 15.1 ja see saab olema uus Vestapost Rost Transporti arenguloos. Käivitatakse ka kampaania ülemineku auks, ehk siis on sellised kupongid võimalik isiklikest veebikabinetidest leida nagu 2 korda ja 1,5 korda, suuremad siis nii-öelda ka boonused uute partnerite siis kaasamisel ja võimalus külastada Usky keskuseid. Et soovitan kindlasti lugeda ka ise seda uudist. Ja lihtsalt teada, et liigume nüüd tõesti järgmises etappi edasi. Kaua see etapp nüüd kestab täpselt, seda veel ei oska öelda. Aga eks me näeme, ütleme viimasel siis üksel juhtkonna ümarlaual, mis Eestis toimus mõnekud tagasi, seal siis antiga mõistet ilmselt kuskil pool aastat on meil 15. etappi, et see võib väga kiiresti läbi saada. Selles suhtes tasub tähelepanu pöörata. No nii, liigume nüüd edasi teise osa juurde. Ja. Aga tere tulemast siis uude ajastusse ja Skyway on selles suhtes eriline, et on ikkagi 21. sajandi tehnoloogia. Siin on toodud kõik uuenduslikud aspektid sisse, millest ma siis kohe ka rääkima hakkan. Lühidalt, jah, nagu pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, et ta juba näeb väga efektiivne välja. Me saame, mis on veel eelis, et meil on muidugi erinevaid, ütleme see, mis siin ja, minu selja taga on. Et see on siis siuke minu lemmik nagu niidi peal, ütleme siuke üksik rels. Aga ütleme see, mis konkreetses slaidi peal praegu näha on, et see on siis piirels, nii-öelda, et me saame kasutada siis nii relsi pealset kui relsi alust osa. Täpselt nagu ka antud pildi peal on põhimõtteliselt kirjeldatud. Ja peal on siis ülikiire transport, mis on siis nii-öelda express liin, sõidabki 200-300 kilometri kaugusele, võibolla üksikud peatused on tee peal ja siis all saab sõita näiteks selline. Sellised mudelid nagu unibussid, unikaarid, mis siis teevad rohkem peatuseid. Et ta annab jälle paindlikkust oluliselt määral juurde. Aga tulles nüüd korra ajalukku tagasi, siis kuskil umbes 100 aastat tagasi on see üks kunstlik ja visionäär kujundanud selliselt elu 100 aasta pärast, ehk siis enam-vähem tänapäevast olukorda ja no, võime ka öelda, et hakkab tasapisi realiseeruma, aga juba siis toona tekis see mõte, et meil on vaja lahendusi ja mis mulle meeldib alati selle pildi juures nii-öelda kirjeldada on see, et meil on tegelikult täna kõik võimalikud tehnoloogiad olemas. Esimese tasapinna nii-öelda tehnoloogiad, kõik rongid, autod, igasugused elektrilised sõiduvahendid, tõuksid, kõik võimalikud masinad. No, lähme küll elektrifitseerimise suunas, et sisepõlemismootorid nii-öelda vahetatakse elektriliste vastu, küll aga mõte jääb ikkagi samaks. Me liikleme esimesel tasapinnal. Samuti suuremates linnades, no Pariis, New York näiteks, sellised metropolid, seal on olemas ka juba maalune transport, ehk siis metrood. Nii et on ka nii-öelda miinus üks tasand kaetud, on olemas esimene tasapind ja siis põhimõtteliselt
noh, kui me võtame niimoodi, et linnastumine on jätkuv, pidevalt populatsioonid linnades kasvavad, töö, sotsiaalelu ja nii edasi, ehk siis see ei kao mitte kuhugile, mis tähendab, et uued väljakutsed pidevalt kasvavad ja meil lihtsalt ei ole võimalik vanu Empire State hoonet näiteks maha lammutada, et sinna tee laiemaks rajada. Seega ainukene loogiline samm ongi see, et me varem või hiljem läheme teisele tasandile. Oluliselt suuremas mahus muidugi, kui seda täna tehtud on, sest et eks me oleme ikka inimkonnana arenenud, see ei ole selles midagi uut, see kontseptsioon on ju juba rongid olid tehtud selliste nende akveduktide najale, ütleme, vanad akveduktid tehti rongiteed või analoogsed, ütleme, kopeeriti mõtted. Samuti on monoreil näiteks olemas, mis on paremal pool. Küll aga ei ole, ütleme, ükski neist teise tasandi tänapäeval olemasolevatest transpordi vahenditest suutnud selliselt kanda kinnitada nagu, no et tuua siis suuke võrgustik lausa. Et siin on näha ka mõned pildid, olen välja toonud siin erinevates tehnoloogites, see on näiteks monoreil, mis oli eelmisel slaidil paremal pool, kui juba vaatate seda teestruktuuri ennast, siis kui massiivsed on tugidalad, rada ise, et täiesti hämmastav. No võtta, siin on ka võrdlus, sest et monoreil not on üks sarnasemaid ikkagi Skywayga. Ütleme, et tehnoloogia enda poolest ja ütleme, see visuaalse aspekti poolest. Aga no, on mitmeid erinevaid piiranguid. Skyway puhul muidugi on suur eelis ka meie kiirus. Muidugi see, et me rada ei ole piiratud, siis me saame ja ka Transnet on selle nii-öelda võrgustiku nimi, mida Dr. Anatoli Junitski on pikalt ka rääkinud, mis on siis suur visioon, et luua siis Transnet, ehk siis see katab ära erinevad mandrid, on, kas on mandrite vahelised või on mandri sisesed, aga ühesõnaga, et see koosneb siis sadadest tuhandetest kilomeetritest ühendatud teedest, ehk siis tekibki selline võrgustik Skyway liinidest. Aga kiiruse juurde tulles siis linna transportid, unibussid, unikaarid kuni 150 kilomeetrit tunnis ja no ütleme niimoodi, et ega kiiremat ei olegi vaja, sest et arvestada tuleb peatustega, arvestada tuleb sujuva kiirendusega, sujuva pidurdamisega, et selles suhtes üle 150 km tunnis linnade vahelised, linnasisesed transporti vahendid nii või naa ei kiirenda või ei sõida, vähemalt kui sõidavad, siis sõidavad väga lühiajaliselt, aga see võimekus on olemas, siis meie mudelid on kõik ise juhtivad, ehk siis tark süsteem on sisse integreeritud. Loomulikult on olemas siis eraldi nii-öelda kokpitid, kus ütlemiseks kontrollerkeskused, kus siis on inimesed, kes vaatavad, jälgivad, monitoorivad, et see kõik on olemas, aga on lisatud siis tark süsteem. Sellest ma räägin ka turvalisuse all täpsemalt. Ja 100% elektrifitseeritud siis tehnoloogia. Ehk siis meil ei ole sisepõlemismootoreid, toimivad akud, on oma ratasmootorid, mis siis edasi kannavad. Võtta ka liikluse, ütleme, intervall ja võimekus siis, ehk siis mahutavus, ütleme, selline läbilaskvõime, ehk siis kui palju me suudame ajas, ühes konkreetses ajaühikus inimesi transportid ühes kohast teise. Need on nüüd hästi määravad ja need on isegi suuremad kui metroodel. Ja tuleneb sellest, et no, teoorias jälle, no praktikas ka eeldusel, et ühtegi reisilt peale ka maha ei tule, on võimalik põhimõtteliselt niimoodi, et iga viie sekundi järel, jah, lahkub uus nii-öelda unibus siis jaamast. Üks läks ära, viie sekund pärast läbib järgmine, et teda on võimalik tehnoloogiliselt nii tihedaks ajada. Küll aga see ei ole reaalne, kui me peame arvestama inimeste peale mahatuleku ajaga, ehk siis siit tulenevalt 20-50 sekundit, mis on endiselt oluliselt kiirem kui näiteks täna metroode puhul 5 minutit, 7 minutit. Et kui mõelda, kui palju maob seda nii-öelda Skyway uusi mudeleid liikuma samas ajahühikus, et sealt tulenevalt juba on siis, sealt tulenevalt tekib siis reisijate veo nii-öelda voolu hulga suurenemine, ehk siis me saame oluliselt rohkem inimesi transportida ühes ajahetkes. Et siin on ka monoreiliga ka võrdlus, et Skyway puhul on siis 500 000 reisijat, monoreili puhul siis peaaegu 5 korda vähem, ütleme 4 korda vähem. Nii,
See on Wuppertal, Saksamaal tehnoloogia. Jälle tugitalad hästi lähestik üksteisega. Pealpool kasutamata pind on rippuvas kujul, rippuval kujul nii-öelda antud tehnoloogia. Omab juhti ja on hästi kulukas ehitada. Aga eksisteerib. Selline on siis põhimõtteliselt nagu tram, lihtsalt tagurpidi. Hiinas on näha, et see on ka päris ligilähedane, kui pildi pealt niimoodi vaadata Skywayga. Et võt, selline tehnoloogia on olemas. Nii ja siin siis paremal pool, võt, see on üks tänapäeval, ma arvan, et üks populaarsemaid. Ma tean, et meie enda poliitikud ka siin mingi aeg valimisteel, mitte nüüd nii väga, vaid eelmise kohalike valimistees eel nii Tallinna poole pealt kui Tartu poole pealt rääkisid just sellest, et jah, et seda peaks hakkama rajama. Tallinnas minu mõelest oli lihtsalt sadama juurest siis Viimsi poole teha trassiline. Tartu oli äkki ka kesklinnast Ermi juurde, minu teada, ma õigesti mäletan. Aga no, ütleme, et loomulikult on äged, on jälle kõrgel, vaade on väga hea. Ma olen ise ka sõitnud sellisega Rumeenias, ma olen näinud seda Vietnamis siis, ja Türgis olen näinud samamoodi sellist tehnoloogiat. Et tean, et seda on nii Venemaal, Ameerikas, et erinevates kohtades. Et selles suhtes, jah, on ta äge, aga ta on puhas turisti atraktsioon. Sest et kiirused on kuskil 15 km tunnis maksimaalselt ja tuleneb lihtsalt põhjusest just nimelt see sama, no siin antud pildi on orants. Neid on võimalik ka muidugi suusa kuurortides väga hästi lähedalt analüüsida ja vaadata, aga põhimõtteliselt igal pool on selline suur orants, mitte orants, vaid siis selline suur mootor, mis siis keerleb ringi ja võt see sama kõis või nii-öelda see tee, see on siis cable car on inglise keeles, ehk siis põhimõtteliselt kõis raudtee, ehk siis see kõis raudtee ise liigub, aga need nii-öelda, kus inimesed sisse lähevad istuma, need püsivad paigal kogu aeg seal kõis raudtee peal ühes kindlas kohas fikseeritud, on poltide ja mutrite kästi kohasti kinni pandud, kui te lähete järgmõrd suusa kuurorti või kuskin näete välismaal sellist rada, et minge kindlasti sõitma, vaadake, näete ise lähedalt, vaade, super, üldse vaidle vastu, aga ta on aeglane ja ta on küllalt kohtlik just nimelt sest eelmises faktist tulenevalt. Ja kui midagi juhtub selle sama näiteks selle orantsi mootoriga siin, siis kogu rada seisab. Et siin tulenevalt on siis ja on nagu erinevaid aspekte. Nii, aga nüüd vaatame siis, miks Skyway. No esimene punkt, ma olen innovaatiline, sellest ma juba rääkisin eelmine kord, siin ma pikemalt ei peatu, ütlen ainult märksõnad, elektrifitseeritud, kaasaegne, teisel tasandil ja näeb vabustavalt hea välja. Ökoloogia, samuti eelmisel korral rääkisime, siin on peamine just see, et CO2 ei ole, oleme, noh, jällegi elektri tuleb on ju mängu täiesti kaasaegne, juba see, et me saame paraleelselt mitmel tasapinnal sõitma, loob efektiivsust juurde, me voolujoonelisus, lõikame tuult suurepäraselt tee, kui me võrdleme raudteega, raudteel on vaja metsad, kõik praktiliselt kogu tee teha puhtaks, kõik igast ajad kaevata 7 meetrit sügavusse, täitis ära täidisega, siis siin on ainult tugitalade kohad need, mis on kõik olulisemad ja kus tuleb sügavuti minna, nagu raudteede rõõbaste puhulgi, aga lihtsalt ainult tugitalad ulatuses. Ja mis on veel äge on see, et kui vaadata seda pilti siin minu selja taga, siis tegelikult on võimalik kuni 100 meetri kõrgusele Skyway siis teetrass asetada. Loomulikult see on kallim, kulukam, aga see võimalikus on olemas. Ehk siis teoorias, kui inimkond väga soovib seda ja ollakse valmis siis nii-öelda need kulud vastu võtma, saame absoluutselt, noh, ütleme meil Eestis küll vähemalt enamus majadest üle puudest, metsadest üle sõita. Ilma siis neid kahjustamata. No nii, jõuamegi siis kolmanda punkti juurde, kus me eelmine kord poolel jäime. Ja räägime siis põgusalt ka täna ära kolmanda punkti ning siis on meil veel neljas, viies, kuues ja seitsmes punkt, mis jäävad siis juba tulevase korra jaoks. Aga nii, kolmas punkt on siis turvalisus. Ja turvalisuse peamine aspekt turvalisuse juures ongi just see, et me asume teisel tasandil ja üle 90% turva,
ütleme, tehnoloogia on enam kui 90%, ütleme, tehnoloogia turvalisusest enam kui 90% koosnebki just nimelt sellest samast faktist, et me asume teisel tasandil ja meil puudub kokkupõrk oht esimese tasandi transporditehnoloogiatega. Lihtsalt see fakt muudab selle oluliselt turvalisemaks. Nii, aga lähme edasi. Vaatame, nüüd jõuamegi mootorratas, mis meil on enda nii-öelda. See isenes sobiks hästi ka ökoloogia puhul, ütleme ka eelmiste slaidide puhul, kus ma kirjeldasin neid tehnoloogiaid erinevaid, aga meil jah, endal on siis rada püsi paigal, aga on siis ratasmootorid, mis veavad edasi elektrijõul, ehk siis on kakud ratasmootorid ja on siis kinnitussüsteemid, ehk siis põhimõtteliselt kui tagur pidi keerata Skyway mudel trassi peal, üks õikudest seal on, siis ta püsib ikkagi tugevalt seal kinni. Siin on ka siis mõned illustreerivad pildid, millised erinevad disaini lahendused tugitaladel on. Et seda ma mõtlesin, et on vapustavalt ilus, et just nimelt me saamegi luua erinevaid selliseid vingeid disaine, mis sobivad teatud keskkonda, et ei pea olema ühe pulgaga kõik tehtud. Ja nüüd jõuame siis targa intelligentsi süsteemi juurde. Põhimõtteliselt on 360 graadi kaamerad, mis kogu aeg skaneerivad, koguvad andmeid, analüüsivad. Momentaalselt ehk siis tegi ka doktor Anatoli Nitski ühe katse, kus ta siis jooksis, mitte küll nüüd see konkreetne trass, mis siin slaidil on, aga kui ta nüüd paremale sinna vaatate, siis seal on ökomaja nurgas ja enne ökomajat vahetult on siis üks madalamal asetsev trass. No lihtsalt ökotehnopargis oli alguses mõistlik ja on ka täna mõistlik finantsiliselt just hoida siis teatud trassid nii-öelda madalamal tasapinnal. Et loomulikult need tõstetakse üles, kui me räägime päriselt nii-öelda kommertsprojektidest. Aga on võimalik ka niimoodi maadligi sõita. Igal juhul maadligi ta oli, ehk siis sinna sai kenasti ette joosta ja siis tegi ka Junitski katse, kus ta jooksis siis trassil ette ja automaatselt siis Unibusse seisma. Ja nüüd ta veel demonstreerisime efektiivselt, et kui ta hakkas ühele poole jooksma või teisele poole jooksma, siis hakkas siis Unibus kas nii-öelda teda jälitama või siis tahurdes. Et see on hästi vahva. Siis mis veel, kui nüüd peaks midagi juhtuma, näiteks ratas mootoriga või mis iganes põhjusel akku saab tühjaks näiteks. Ja noh, mis iganes põhjusel jääb mudel seisma, siis tegelikult trassil on ju mitmeid erinevaid mudeleid. Ja neil on sellised elementid ees, mis klapivad ideaalselt üksteisega, ehk nüüd saavad kas lükata või tõmmata siis teise nii-öelda tee peale jäänud mudeli siis kas teenindusjaama näiteks või peatusesse. Et seda ka demonstreeriti tegelikult Ökofestivalil 2019 aastal. Nii. Ja kui ei peaks mingil põhjusel olema võimalik eelmine variant, et siis on sellised trosssüsteemid, igas kabiinis, mis kinnitatakse siis niimoodi laesasuval konksukülge ja pannakse rihmad ümber keha ja last saab alla laskuda. No nii nagu te filmil olete näinud kindlasti, mis võimatus missioonis näiteks või siin on kuulsamad filmid, kus nad katustelt alla hüppavad ja siis nad peatavad teatud ajal, et inertsist tajuvad ära. See süsteem ise on ehitatud niimoodi, et see maandumine oleks võimalikult pehme. Võtta, et see sama mees siin ka demonstreeris seda edukalt. Selle videodega leiate kindlasti veebikabinetist ülesse. See sama pealkiri oli ka sellel nii-öelda uudisel, et kui te seda otsite sealt otsingust enda veebikabinetist, siis te usun, et leiate selle videoga kenasti üles. Võt, et no, võib vist öelda, et kindlasti oluliselt turvalisem kui siis antud pilt. No nii, ja olemegi jõudnud lõpusirgele ja lõpus mul alati meeldib näidata siis antud slaidi, kus on siis doktor Anatoli Linitski koos Dalai Laamaga. Dalai Laama, nagu me teame, on siis hästi spirituaalne inimene ja väga kuulus. Ja ka tema ütles, kui Linitski käis tema residentsis tal külas, ütles, et see projekt on väga vajalik inimkonnale, et see teekond saab seal muidugi olema raske, aga lõpuks kõik õnnestub. Siidus siis üks punase paela ka, et see kaitseb sind ja et selline seiklus oli koos Dalai Laamaga. No nii, aga järgmine webinar toimub siis 4. aprillil 2023, samuti kell 6. Vaatame, kas küsimusi on ka tunnud vahepeal.
Kas on teada, millal lõpeb 15 etapp? Ja seda ma mainisin, täpselt teada ei ole, aga eeldatavasti niimoodi pool aastat, võibolla läheb veidi kauem, et eks me seda saame näha. Palju on investorid üle maailma? Investorid üle maailma on, las ma nüüd mõtlen, seda öeldi küll, kas see oli üle poole miljoni on kokku neid. Kindlasti, et see täpne number, minu mõelest miljoni ei olnud, jah, on üle poole miljoni, 600 000 äkki. Oli viimase andmete järgi. Et praegu toimub hästi palju tööd toimub Afrika riikides, Aasia riikides, et sealt tuleb meeletult investorid juurde. Aga jah, neid on, selles suhtes on neid juba palju. Täitsa tugev kogukond. Nii, aga järgmine webinar mitte kahe nädala pärast, vaid juba nädala pärast, samal ajal, samal päeval, et siis kohtume taas, neljapäeval toimub siis inglisekeelne webinar, et kui teil on välismaalt näiteks inimesi, kelle te sooviksite seda informatsiooni jagada, et siis suunake nad webinari kuulama ja saab siis juba täpsemalt vastata kas küsimustele või siis anda nii-öelda informatsiooni, et tuleb sarnase ülesehitusega, nagu täna eesti keeles oli. Igal juhul, kui rohkem küsimusi pole, siis soovin kõikidele ilusat nädala jätku ja tänan ka mina, et olite kohale tulnud, nii et kõike kaunist ja ikka ainult edu.